Deputadu bankada PLP preokupa orsamentu ba konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál Dili. Iha ámbitu debate orsamentu retifikativu iha faze espesialidade, deputada bankada PLP husu governu atu fó esplikasaun kle'an kona-ba orsamentu ba projetu Sentru Konvensaun Internasionál, tanba iha loron 20 fulan Maiu ne'e halo ona lansamentu fatuk dahuluk ba projetu ne'e, maibé to'o daudaun ne'e seidauk hatene orsamentu ba projetu ne'e. International Convention Center ne'ebé maka governu halo ona lansamentu, iha ka lae orsamentu iha 2026 nian iha OGE atu halo konstrusaun. Tanba se la sala halo ona lansamentu primeira pedra, mas la iha previzaun osan ba ida-ne'e. Ne'ebé ita atu halo, ita atu prezidénsia ASEAN Summit iha 2029, ho ida-ne'e maka objetivu ida-ne'e mak ita harii Convention Center ne'e, mas osan la prevee iha ne'ebá. I agora daudaun kortes ne'e atinje ona to'o 60 milhões. Oinsá konstrusaun ba International Convention Center ne'e? Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, projetu ne'e importante tebes ba Timor-Leste, maibé iha okaziaun seluk sei fó esplikasaun kle'an kona-ba kestaun ne'e. Sobre projetu ICC, International Convention Center. Primeiru agradese katak iha lansamentu ne'e iha deputadu sira lubuk ida mak bá partisipa. Agora, projetu ida-ne'e, ohin komu ita mai atu ko'alia asuntu retifikativu de'it, ne'ebé ha'u sei la esplika ba oin-oin, mas komu ita-boot husu, obrigatóriu ha'u-nian, hanesan membru governu, hanesan ezekutivu ida, esplika ba ita-boot sira katak projetu ida-ne'e, projetu ne'ebé maka iha interese nasionál, rejionál ho internasionál. Nune'e mós konfiansa rejionál. I dimensaun projetu ne'e dimensaun pasadu, prezente no mós futuru. Iha sosiokulturál, nune'e mós sosioekonómiku. Atu responde ka atu esklarese di'ak liután, ha'u nu'udar ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, turizmu, ambiente nian, prontu haree tempu própriu ba prezidente Parlamentu ho distintu sira hotu, ha'u prontu ho prezidente CAFI, ho ministru planeamentu, ho ekipa tomak, atu mai esplika ba uma mákina ida-ne'e, ba ita-boot sira, detalladu, iha futuru mai. Foin lalais ne'e, governu lansa ona fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál Dili. Projetu ne'e responsabiliza husi empreza internasionál husi Xina. No Sentru Konvensaun Internasionál sei harii iha área portu tuan, kompleta ho fasilidade hanesan sala konferénsia, auditóriu, no pavilhaun sira ba espozisaun, akuáriu, sentru entretenimentu no komérsiu, no mós fasilidade sira seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.